Híngsa ói no. Uggúa koume eto bosór fán endilla zulumot mazé ín cói hono maincé fare diba sistem no. Toi e halotot maincé yíanoré giya goittó. Toi secondly, yíanor mazé de ki ói baade ze zulum óiye, íba de ki beci óiye, yían sóiyi. Toi tuñí question goródde ki koumor bútore ehón rebel group. Hotá óilde uán no, añára uggúa zottót koum, añára hono manageable minority hoó de. Añára uggúa boro koum. Añárar bútore nái buli hoilé añára deki 35 lak, 40 lak buli hoó. Approximately añára manúic así. Bútore bare. Bútore bare. Toi ehón ere deki añára 40 lak manúic táki, añárar koumoré endilla zulum gorédde yíanot, añárattu systematically international law r bútore koumoré defense gorédde hámaká endilla uggúa fous uggúa lagibó. Antole advocacy loi muthé hono ham añárar giyar hól no óibo. International law r bútore duniyaiye support gorédde endilla system or bútore añárar koumoré basaibálla koumottú hodún manúic, takotola manúic tíya foribó, ínoré bana foribó, yían añárálla beci important. Toi ehón yían sual yían óiye de ki buli hoilé, of course, internationally to beci expert ókkole hoódde ki, uggúa koumoré héndilla maitte maitte hono hásam loi zai goi, rebel group tarálla ar hono last choice, nizoré nize basaibálla buli hán hán yían gorér. Ar Bormar mazé nizekku de oinno oinno minority ttu nizekku de asé, Borma yían accept goré. Toi kessú analyst ókkole yían hoódde hondilla, Rohingya ttu kalla tái no faitto. Toi Rohingya ttu zodi tani yíanor mazé onora hás gorí zani niki Rohingya representative asé, itarar hondilla stand yíanor mazé. Yían aró to hoddúr goron sa kiyólla buli hoilé, ma boner izzot zettór mazé international advocacy basai no farer, zar mare niki, zar monttu zulum gorer, itattú itar mare basa forer, itar boinore basa forer, nizor fuziyaindore, nizor property basa forer, ibare hondilla gorí ore, onora yíanor mazé ehón Rohingya zenan gorer, yíanoré hondilla gorí torika loi goron sa, zendilla niki one hoiyó, mani international system or bútore óde endilla. Ar yíanor mazé añára to ehón hoddúr formulate gorí ore solon sa. Kiyólla yíanor zoriya zodi nuksan ódde óile, faida no ódde óile, yían cons and pros area, faida hoddúr, nuksan hoddúr. Hotá óilde ziyán ói giyé yían, hodún maincé bordac gorí no fari goijjé. Añára yíanoré ar hoibálla hono yían ki ano. Toi duniyaiye incállah attention diyé, añárar ma boinore zulum goijjé de yíanot. Toi duniyaiye buzoijjé, macállah, yían ekkán important. Toi yíanor mazé eén lage, eén dahá zadde, añárar koumottú duniyaiye support gorí de endilla uggúa defense group hámaka íbare añára koum thíyattu, koumor bútore business society asé, koumor bútore fonnáola ókkol asé, koumolla ham goródde asé, koumor bútore saittíola asé, koumor bútore deki aijja mastor ókkol asé, koumor bútore aijja deki, ki hoó, think tank bafedde group ókkol asé, bout dhikka manúic ókkol asé. Fottí zagattú ze zennantú fare ennantú, yíanor mazé koum ibare añárar koumorttú endilla lager hoódde yíanot beggúnottú deki ki bafa foribó. Ar yíanor mazé kessú support goríbolla beggúnottú bafon sa. Yían óilde koumolla beci important añára emergency crisis ot. Añárattú advocacy loiyó ek dhahattú táa foribó, arek side ottú añárattú uggúa koumoré nizor ma boinaindore basaibálla tíaibó de group ibare añárattú banai ana foribó systematic. Montoré zodi golloto koum thíya céc ói zaiboi, belainna ói zaiboi. Toi lainor uore gorá foribó hamore, international law r bútore Kecin Karen ókkole zodi taráre tará defense gorí faille añára kiyá no faittám? Ji. Toi yían hámaka añárattú important. Accha, accha. Accha, ehón yían do zettór mazé yían ekkán important, ehón koumor bútore añára zodi cúndor gorí analyze gorí de óile, ehón koumor bútore hokkán jinis asé. Kessú maincé uggúa hás gorí point, resistance or point noó, mani koume rebel gorédde point íba noó. Ehón zeçé zai añára héçe, yían ekkán jinis beci clearly dahá zadde ki buli hoilé, añára Rohingya koum hono ya conference or mazé zok ya hono ekkán zagar mazé hono ekkán modotolla ya hono advocacy lla zaile mottor, Beci cúndor gorí kiyólla jinis ehón samne uçí aiyé de ki tuáñrar koumor bútore beci naitefaki, tuáñrar koumor bútore mili no faro, tuáñrar organization organization loi no milor. To yiánor zoriya organization organization no mile de tolla, duwa leader no mile de tolla, ya duwa activist no mile de tolla buliyóre, guñça ziba impact asé, ziba niki asór asé, iba guñça koumor uore forer. Koumolla zennán bálai óibar asé, yián bálai ói no farer. Koumolla zennán jinis gorí dibar asé, yián gorí no farer. Yiánor ekkán diyan example zodi añí aní dile, dóro ehón, ehónor halotor maze tinnán sairgán dec beci mater. Malaysia beci mater, endilla Indonesia mater, endilla entu ar motta Turki mater, ar motta endilla endilla hókkan dec zenne niki actively mater, itarar héçe do añára Rohingya representation sóiyi gorí foóñsi no farer, ya tara nize kúde tuwai no farer. To yiánor babote, mosola yiánor babote, yián highlight gora foredde ki yián Rohingyar zennán niki ham óibar asé, en motlob guñça duniyaye añáralla buli ettehad de ettefak gorí tíya idottor maze Rohingyattu ki goron accíl, Rohingyattu miliyóre yián tarar fúañti miliyóre ham goron októr maze añára aijjó dua, ki hoó de, aijjó dua jinis añára foóñsi no fari. Te ehón tuáñttu jinis yián fusár lowa foredde ki buli hoile, añára ehón to kafi loss or maze as a nation when it comes to unity, unity r hotá hoile eriya. To ibare yián mumkin kengori loi za foredde, en duniyai gorom óiye de októr maze, añára ibare kengori lobby goriyum, nizor koumor bútore eriya. Lobby goriyóre ibare mumkin kengori ore añára theli loi zaiyum. To iba añára inshallah break bade sual iba sual. Break or agottú disunity r hotá hoiyí, koumor bútore ziba niki naitefaki ar híbar fol, híbar gula, ehón koume hár. Ibar babote ehón ki goron sa, ki gora foredde, añárattú step ki lowa foredde, jinis yiánore báñgi óiye de, ki hoó de, zennán niki aina báñgi yiánore zura kengori diya foredde. Yiánor maze bout kessú hotá asé, hotá hoitó saile. Ehón 2012 bade koumor bútore beca beci organization boinne, beci ói aicce. Ji. Koum zettót endilla duk far, koumore zettót endilla zulum gorer, beca beci organization ókkol nili aiyér tara koumolla ham gorí hoiyére gorer, ere bout dhikka ói aicce. Ki hoó, bout zone hoó de ki, ehón thaimor uore hodune, thaimor uore zettót Rohingyar giya decor maze nile óiye, bout dhikka group ókkol nile, bout zone bout dhikka criticize gorer. Toi ar koum uggúa zodi endilla situation ot tákile koum ibattú ekkán deki giya endilla fitna táke. Ji. Toi yián bout koum ókkolottu asé, montor añárar gán beci important de endilla halotot añárattú uggúa gorí ham goron sa, gora foribo yó. Yiánor maze koumolla ham goródde ítarattú aró koumor maze murubbi ókkol asé, koumor bútore dóro influential manúic ókkol bout táibo, ji, fonna foijjé de manúic ókkol táibo, dhaktor ókkol bout, to añárattú Allah dile bout manúic ki bout decor nai ni. Ji, ji. To mute añár view maze ham goródde ítara, ítarare housori diyattú aró ze koumor bútore aró bout manúic ókkol asé, tarattú yiánor maze tíaiyar na, to onorattú ki ere ki mamala óiye, ere koumor bútore uggúa kengori gorí faribo, discuss gorí ere beggúnottú endilla ekkán rastat aní farom. Lekin kessú zen tara niki koumor namaindegi gorer, hítara en koumor uggúa ettehad de ettefakor thaimor ottór maze tarare zettór maze sual juab gore, tara nize kúde kiyé misá hotá hoór, kiyé maincóre golot boyan bazi gorer, bout dhilla bout dhilla hotá ki hoile to beci lamba ói zaibo goi. Lekin yián hoitó saidde ki buli hoile kessú maincé yiánor maze zodi sincerely, sincere hísabe zodi ham no gorer de óile, yián añára join kengori goriyum. Ar ítara zodi sincerity óiyore zodi ham goitto, yián to join automatically ói zaito goi. Iba reconciliation olla, uggúa añárar koumor bútore ettehad de ettefak óibolla buli hoiyore initiative ziba niki ar age uggúa añára goijjílam, ere kessú manúic foóñiccíl goi, zen tara niki ulda gorito, ya golot ham ókkol goijjé. Tarar ekkán uggúa mechanism or maze golailam de, ekkán hotá hoilam de, yián óiye de ki buli hoile, Onora ze zulum ín óiye, koumor uore ze zulum ín óiye, zar uore, ze manúic ínottu mani zulum faiye, ítarare insaf gorí baade añára ettefakor mazé, tebilor mazé boiyí. Toi yá baade loi ore ettefakor tebilor mazé ar héddur dahá no zar, dahá no zar. Ehón hotá óilde ki, kessú maincé hoódde ki sincerity nai de tolla dahá no zar, kessú maincé hoódde ki no ki, aijjó time no. Tará yá hondilla mechanism, hondilla approach loi añárattu ki hoóde koum ibáre ettehador cókolor mazé keéngorí anim de, kiyólla majority zibá asé ibá duk fadde, zentará niki lead gorer ar zentará niki organization asé, itará añárattu hámaha uggwá mechanism ot golibolla ki gorá foredde, yián solution fonnan añárattu beca beci zoruri. Kiyólla international community añáralla mater doktor mazé, lekin añára nize kúde, añárare modot goríbolla bóli tará ready, lekin añára loibolla bóli ready nai. Añárattu ki hoóde, we have no room, itarare gór baiyé dinor bohá goríbolla añárattu zaga nai. Te yiánor mazé ehón hás gorí ore zibá niki 2012 mazé organization bonnil, híbare hoódde kessú maincé reform gorá foribó. To añár sual eide, to uggwá organization boniyóre hodún hoódde ki organization ibáre golot rastar mazé loi giyé goi. To eduggún manúic accíl, 2100, 2200 organization accíl, ítara golot rastar mazé ibáre zaito kiyá diyé hoilé cúruttu. Ar zaito diyé de óile aijjó 3-4 bosór ódde ódde ibáre sóiyi rastar mazé kiyólla aní no fare. Te ere bútore ARU r bútore onói accíla. To ehón now yiánore mumikka drag no goríyore, ki hoóde mumikka yiánore fáraibáre mumikka no loi zaiyóre, zurar uzu keéngorí ai faijjum. Yiánor mazé tuáñr take ki ar tuñí ki goríbolla soór yiánor mazé hás gorí as broker president hísabe? 2011 ot zettót ARU baindé, e time or mazé incállah añára baáttu organization ókkol bála gorí miliyóre, ibá beci systematically OIC support gorí gorí aiccé de hamgán. Ji. Toi unfortunately, yián mumikka zai no fare, ere deki. Toi yián hoilé de bout lamba. Ji. Hotá óiye de ehón ki gorí farir ei halotot? Ehón Rohingya main ham gorí ókkol, añárattu activist ókkol asé. Ji. Ehón koumor bútore young generation ókkol uçí aidde asé. Beggúnottu mili ar deki koumor senior leaders ókkol asé. Ji. Koumor bútore intellectual bodies asé. Doctor, engineer, bála bála buzé de. Beggúnottu mili ettefakor sáte ek koumolla policy bana foribó, national policy. Koumolla deki strategy ki baade ki goijjum, short term, long term, short term, medium term, long term hísabe plan ókkol gorí, endilla añárar koumottu endilla manúic ókkol boi plan gorí, añárar kinarattu gora foribó. Toi añárattu yián nai. Ar deki ham gore de, ere deki añárattu ar honó uggwá group e Rohingyar influence